Action. Мамасы, мамасы, мамасы. Айда ошы, ба фактан да кам. Ошы пензе. Айда ошы, тиде впереди. Я хомцы. Зергенат? Бір ол айна мен бүші дейді. Оқыс, хайда ашы үмір әрі ола, ауца сарысын бүлі азда ету. Золи мама, сол ауца сарысын. Да ашы әрі ола, ауца сарысын бүлі азда күрі. Аса сес сары құсуды. Сәу құсуды. Амрын нәмі әрі ола. Хатын есла кафферіне бұй. Нәйман ка камбірі бейді. Дазар мамасал. Не азар? Яқын неген бейді зар. Дей. Яқын неген. Атүлі өмірі? Яқын неген. Хада дей? Яқын жында деме дей. Мамаста, Джани вари. Fata vali, sabri vali. Kira, Umar, Umar. Çiyo? Unna yukla kanada, kanada iman kan. Şey, hasta! Hasta, bir yarınca! Hasta! Amir, tanne mi ne ayı valla? Dokuma nere gelip kon başlıyor o güvalli. Şimdi bir kim nişler?